Kopilo dance arm, kopilo. Video, video ni long. Oh, hadak lo. Oh, de, oh, de. Oh, jadi lo, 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 oh. Happy New Year, Pune, Pu. Archie. Nyampo pasi kona labang hadi. Happy New Year, friend. To, angkor da. New Year, friend. Ito TV lang sih. So hello everyone, welcome back to my another cooking vlog. So pini nanglitum kadokave aphanta neli ahin pen Happy New Year. So tumi vlogs along abangke hadak abangke hem isi det si choma didi. So non abangke ako rong pen iphu atum ta vang. So iphu atum aphanta asapso mane party kori nangpo hedi. So tumi 1 tarik abangke anuttin ta hem hem along party do ya hedi. So pini abangke hem isi chetong nangpo hedi. So lasi non abangke neli han an tun nangpo. So kopisi tun pon ma la neli nangthan nang share pon ikpo. So let's go. Lapen non abangke an abang tun bomlo, lapen non abangke han abang si sik ponpo pulo, la han sik aphan ke kecheng ke harsun kelok ke nangvekji, harsun hanso ke. So lake ok ahan longlo pulote hedi harsun hanso ke nangveklo, lale ave pulote han a-taste avedet titi ason. So lasi la ti pon bomlo. Lapen non abangke dihun abangke gorma garom sa nangvanpi alo jo. So amen si New Year pu chole hedi, jat ta ave jo, biscuit pensi sa junji. So non abangke sa jundet lang ho. Pen dihun ke anut anut aphan sa keron loklo, biscuit pen lo, thang him lahai ta avelo hedi. Pen ilitum abangke dak hong chetai along si me chinghi pon bom lang jo, athe ingsam o mati di, amatsi dak si me chinghi pon bomlo. Pen pu hem asor abangke phone kelang busy lo lata. Si la han pulo hedi, Happy New Year pu wish tha top ya lo. Anke la Happy New Year pu nang wish lo bonsita pu lokhai abang lun rot kong ma hedi, ase abang neli off ik cheklo. So non abangke sa jundet lang ho. Ladak si ok abang tun ponpo. Video, pini neli long cook nai chera puni la yo, lake bi-ok aphek tun ponpo, pini ke tun thekpiklo lake. So non bi-ok aphek ke dihun tunpo, anke ok keme abang ne tunpo. Pen la jili abang tun ponpo, kangmoi han, lake hanthu. Mung lang tha. Nang lang tha. Tu, chini lang noi. Aduh sina. Nang la harsun aso toko de. Bi-ok lo jo kon khan toko. Natu latum ke lang chithi, basin along, anu anut lang chithi. Aduh, pila nang non koi po? Arleng lam pen ni piyas pu kali oi. Sone nang pudet titi YouTube pen he. Oh, harsun ke-er pu. So non abangke kaprek item do ketun ponji, hini duita ta bi-ok lo tu hi, isi ke aphek tun ponpo, lapen isi abangke ok keme do. So non fridge along lang nang, ok abang hedi, fridge along si bikok. Yo, ok ante ok lo tadi, ok saide lo, la la lang ok, lake prosat, la abangke bi-ok aphek, la abangke ok keme. So non tun pon nang de. So lalo ok abangke yo. Lapen labangke chini-iklo ma hipi. So parnisi netum picnic kecho along hedi, mane hipi kephi angse jat ta pidunde hedi, halaso ahut kephi chome-o ekdom dokjok mati di, amatsi. Namba hipi si namdamlo, anke hipi si phi ponji pi alo hedi. Anadin hipi chohai he athe singja mati di, non ta singja me pame melang, ne se ekdom pomalang theko lang hedi. Bonta hipi cho angtunglo, lasi hipi selam ponlo. Lapen labangke ok lo jo. Pini dak soka along si tun ponji jo. Oh, hadak lo. Ui. Lapen non abangke ne bi-ok ketun abang start po pulo. Athe soka along si tun nangkoklo, akerhi kethe theklonglo bo. A-ok ta jo 5-6 kg bak dobom hedi, a-ok tupik an. Lapen gas along abangke tuntedetlo, hadak ke ekdom arklok tettedetpo mati di, a-ok tupik an. Amatsi non ne ladak soka along si theng pen kethor asoka along si tun ponpo pulo. So ladak kepidun ke neli harsun ke-er ta kekoi tangsi pidun lapen bokbok ta kekoi tangsi pidun hedi. Athe ana ok ke-ong ke gas along ke la-an karklok memedetpo mati di, anke theng along pulote ning hang an amethor longpo, anke han ta aning hang an arklok longpo. Laso apotsi ladak theng along si ketun ponlo jo. Lailo labang ke gravy lo, ekdom je bokbok pen harsun ke apo lapen mosola apo lo lahai ke. ये रहा। Anparke la pachikup chek nang, tongtong ingvoi velo, a-ok alang lahai pathep thai sinang, lasi othupup. Lapen hi nathu abangke kangmoi han hedi, dali pen hanthu arvo, lasi kangmoi pon, lapen ihin abangke bi a-ok lo. So, tun ponlo ekdom a-ok ke-ong-ong hedi, samus ta chingdur rang, chingdur rang an an lo. Mane ok dopik an miti di. Lapen alang asapso dohoi lang, ahan abang hedi. Sako kup thuchekpo, alang papathep nang, langdung dipin lang ni ladak ke. Me abangke ekdom pura lo ning hang an lo kethor long jo. Ahan ta arklok tet lo, lapen ne han itun ke di son ahan arklok tet long nangji, eke ketun ne ning sampik lo neke. Son me di kethe lang tha. Kaphang ok apor ahut asonte chingtang ta un-e lo la-an ke. Son kangsam apor masi me chinghi pon mesen lahe. Lapen non abangke jo ahok alang theplo, lasi non neli abang ladak lang. Jak isi lo mane bhorti lo pipo ke, athe ok pame nangkoi mati di men me plong chuno dakpo amatsi. Ekdom a color ta kelang me lang ino. Lapen non aning hang an parklok nang non ta kup thuchekpo pulo jo. Non abang han kup-etlo ke aning hang an parklok nang par ke. Ko jili tun pon bom ni, labang ke kangmoi han si tun pon. Abangke ne abangke bi-ok si tun ponlo. So, lahai jamborong ta do yo de, ignore kori dena. Happy New Year pun he phu. Lapen rong pen ta iphu aphi atum ta nangle-etlo, latum bang phli ke bang. Lapen non abangke latum chingki chethan pon bom lang, lang ke so lahai jun bom lang hedi. So labangke hipi chutney lo jo. Lapen han abangke kup kangcheklo mati di, laso aphi ne la osomar han ta nangkelang ke bang, latum lang ino TV room thu ke obostha se avelo latum hedi. Ladak si kejuilo mo pen ta ladak si bengcheklo latum aphan hedi, kalite ne han an lahai tun longledetpo mati di. Amatsi latum jui bomlo jo. Lapen hai pu ta dam pulo hedi. Apu TV ase thepik. Amatsi neli dak ta voice record kori nangkoklo. Latum ke dak kanun bomlo, lun ror bomlo, cartoon ladak paklang bomlo hedi, ke kanun loklo. Amatsi neli abang voice record kori nangkoklo jo, laso se abang pavedetlo. Ke kanun kam ethelo latum si. Dak si beng-etlo osomar aphan ke. Lapen la netum aser ke kan thek lang tha, amoi le kangduk. Ingdeng me kan tha pote kan kelo la, ning matha let long te kanun pa hedi. So, like na jo. Banghini, directly banghini ta ke kanun lok lun rot kong si. Lapen non finally ahan abang melo jo. Pura dry kali ke selam pon hedi, asapso gravy ani nok do, mane chovet pon cheche ni mati di ani chot. Amatsi non abangke la asapso taste free pu ta ho. Lasi non la bason along thong pon bomlo, la non asapso kecho ponji aphan hedi. Pen a gravy la ino jo. Neli alang pathep hok tong tu neli asap alang padusi mati di, amatsi lo. Non la pachomat phrui nang pusi la horam bom poklo. Lapen labangke bi-ok aphek nempo ke netum abang lo. Aphek abang lo lagi, last lo epin. Nempo pensi bonai labang hedi. So, chomesen. Lapen nanglitum ignore kori denon, theng asoka along ketun plong te ter thekpikpik, athe theng aketer apot pen pen lapen hala ki-ik apun lahai hedi do-olo mati di. So, lasi ekdom ter-o ason jo. Gravy si chonei labangke. Chomesen lo. Bye bye. Lapen lahelo jo, okay, aji so lo. Athe pamo pensi kecholoklo mati di. Lapen non abangke phu atum abang chobom lang, netum abangke tang-etlo, netum ta tang-etlo, simi chinghidun bomlo. So, hello everyone. Non abangke nelitum an chotang thailo, neli an echo clip abang asapso neli than paklang le di. So, basically inut banghini la rong pen iphu atum vang-et le di, amatsi phu atum aphan kehanglo, mane an chorap phri nangpi le di, lasi non an chotang anlo. Iphu atum abang chobom lang, lapen non nelitum abangke, mane ne abang chotanglo, nelitum ta chotang le di, lapen iphu atum abang chobom lang, lapen serso atum aphan ke neli dak TV room alongsi papacholo mati amo. Amatsi non abangke la than langdam nang, latum non cartoon ne langlok, non dam yang kelang latum hedi. So la than langdam nang, latum cartoon kelang kesik so kali de. So, let's go, cartoon langdam nang ho. Serso than langdam si nang. Dak abang light off pak check po. Lake amo ta lason chihe kelo na, thek lo le lake. Latum ta an chotang thailo, TV kelang kesik soso kali jo. Latum anta cartoon lo kelangdun nang, ser pen angkur ajoine hedi, lapen labangke phu sopo. Sob ta TV side, cartoon side lo abang kelang hedi. Kaprek ke-channel kelang longlelo latum abangke, sob cartoon si kelang side lo. Ta Happy New Year pu tha. Panmo, panmo. Ta Happy New Year pu tha baba. Look at me. Happy New Year punon. Ta pu tha. Ta serso pu tha. Happy New Year, friend. Ta angkur ta. Happy New Year, friend. Ito TV lang isi.